ar gyfer ein eitem cadw'n hyn i ni heddi. Yn y gyd sydd angen yn chi yw cader a bach o egni. A ni'n mynd i ddechrau wrth wneud yn siŵr bod ni'n eistedd lan yn syth yn y gader, y panol reit i gern y gader, a tradd ar y llawr, cyhyrra'r bol yn dyn, ysgwyddau nôl y gen i fyny fel arfer wrth gwrs. Reit, a be ni'n mynd i wneud yw dydw i'r breichiau ar draws y fron, codi lan gan gwthio'r cliniau ymlaen a tynhau cyhyrra'r panol wrth bod chi'n neud e a gysde nôl lawr. Felly codi lan, gwthio'ch y cliniau ymlaen gan tynhau'r cyhyrra yna a nôl lawr. Bant yn ni. Un, dwy, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, naw, a deg. Da iawn chi. Reit, y symudiad nesaf. Unwaith eto, y cefn yn syth, y bol yn dyn, a newch chi'n siŵr bod chi'n eistedd reit nôl yn y gader, trad ar y llawr. Fi moch codi un penglin lan, mas i'r ochr, nôl mewn a lawr eto. Os mae angen bach o help yn chi, defnyddiwch eich dilo. Un llaw neu'r ddwy i godi'r gos lan, mas i'r ochr, nôl ac i lawr. Iawn, mae hwn yn dda iawn i gadw'r cliniau yma yn ystwyth. Cofiwch dim i blygu mlaen, cadwch y cefn yma yn syth. Felly newn ni deg i'r un cos, y deg ar y gos arall. Bant yn ni. Lan, mas i'r ochr, a nôl lawr. Lan, mas i'r ochr, a nôl lawr. Dwy. Tri. Pedwar. Pump. Chwech. Saith. Wyth. Naw. A deg. Rwy'n mynd i'r gos arall. Cofiwch cadw'r cliniau yna yn gwynebu siymlan, iawn. Un. Dwy. Tri. Pedwar. Pump. Chwech. Saith. Wyth. Naw. A deg. Da iawn chi. Reit, un symudiad bach eto nawr. Newch chi'n siŵr bod chi'n syth yn y gader. Trad ar y llawr. Rwy'n moyn chi codi un cos lan a tynhau'r cyhyrau o'r dop y gos a jyst siglo'r trod nôl ymlaen a nôl lawr. Felly, y gos lan yn syth, y trod nôl ymlaen a wedyn ni nôl lawr. Iawn, gyda chi rili teimlo fe fan hyn. Newn ni deg yr un cos a deg ar y gos arall. Bant ni. Lan a nôl lawr. Un. Lan, trod nôl ymlaen, a nôl lawr. Dwy. Tri. Pedwar. Pump. Chwech. Saith. Wyth. Naw. Deg, mae'n effeithiol iawn yn gywir. Reit, yr un mae'r peth ar y gos arall. Lan, trod nôl ymlaen a lawr. Un. Lan, trod nôl ymlaen. Dwy. Tri. Pedwar. Pump. Chwech. Saith. Wyth. Naw. A deg. Dyna ni. Ni wedi gorffen y sesiwn unwaith eto. Yn mynd mor gyflym nag yw e. Gobeithio bod chi wedi mwynhau a wylai chi eto cyn bo hir.